Nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩsingi, saa 7 na ndatĩka 2, saa 7 na ndatĩka 2, bado no wendee na ũngwatĩ na ũngwatĩtye wĩ ngalĩko syĩva, wĩ right kana wĩ left, kende kunĩkĩle maũkũlyo maku, maũtao maku, sila nambanĩ ũtũmane mũkũya 21992. Nĩ vathũku va. Auntie, mambo poa sana. Nitawa Betty na niko left, but niko na yeye, but soon tunataka kukua right. Shabiki mpya. Karibu sana, Betty. Yes. E nake. Easya e left, lakini nĩ mũmake, tafadhali. Ndũkaino mũmaka, ndũkaino mantha Betty ũmũmake. We nĩ mũmake, o mĩtũkĩ, meũkĩlanĩlya right. Thank you. Karo, msaidieni. Meoleka na mwenye mwili mkubwa. Kiingia kwa mapenzi, dakika 5, anachoka. Jamaa anachoka. After 5 minutes. Ave na thĩna mũno. Nange mbee wola nĩ ĩsi. Karo, waambie wanawake waache kukataa kushikwashikwa, because hakuna mapenzi bila kushikwashikwa. Alafu washo wakuwage tayari kufanya mapenzi. Wanawake, mnasikia? Mweke ũleo kwatangwa. Madam Dama anaweta kĩu. Kũkwatangwa. Yes. Twĩtĩkĩlei. Sawa na mũndũũme ũkwenda ũkũkwatanga, manya nũkwendete mũno. Damasi. Nĩnĩtawa mzee wa Mbooni, nikitomba bibi yangu kuma inatoka damu. Anadai boro yangu ni kubwa sana, na pia anataka kunyonya boro yangu, na mimi sitaki. Aki nifanye nini? Kwa nini hutaki? Ati ala andũ tewa ĩndĩ matendaa. Ũlea ũyongwa ĩkĩwe. Kwongwa kwĩ sawa, by the way. Ti kĩndũ kĩthũku. Ti dhambi. Kwĩ sawa. Na yu au kwasya mũkĩlya amweka mapenzi, kauma nthakame. Ndweka ũtũmĩa vinya mwingĩ. Wesaiwe kĩveti kyaku kĩyasya, nũmbũmĩsya. Kana woona mwĩĩka mapenzi, kĩyuma nthakame, mwa ndũmanye kana wĩtũmĩa vinya mwingĩ, kana wĩthi mũno, please, ĩka mapenzi ombola, ĩka ombola. Kĩmaanisha kyo kwanza kĩyenjoya, ona kĩyĩw'aa mũyo ona vanini. Ĩĩ, kĩsaiw'a mũyo, kĩla kĩthaa kĩyĩw'a no woo. No wenjoi naku, nũndũ wĩlika ũkew'a nesa, ũketa, lakini nakyo kĩ thĩnanĩ. Tafadhali, kĩveti kyaku nĩ kyaku, na nĩ mwĩĩ waku, na waĩlĩte ũkyenda. Ĩka mapenzi ombola, my brother. Ĩka mapenzi ombola. Ti lazima ũkalika kũu kũasa. Ti lazima. Kwĩ style ila mũtonya kwĩka ũkethĩa no ũmũvikĩa, akew'a nesa onake, naku ũkĩw'a nesa. Kũu tafadhali, mantha i style ila mũtonya kwĩka mapenzi, ũkethĩa ndũmũũmĩsya. Ndũesa ona mũndũ ũkuma nthakame na ĩmweka mapenzi, ti kũmaanisha mũndũ ũsu nĩwaũmĩa mũno. Please, huo ni mwili wako. Ũsu nĩ mwĩĩ waku. Na kĩla kĩngĩ ĩndĩ, kwongwa ti dhambi. Ĩtĩkĩla wongwe, my brother. Ĩtĩkĩla. Etha wendaa oou, onaku mũkwatange mwonge, kwani kũiwa ũtamwonga pia. Karo tavya aka atĩĩ, mũndũũme nĩ wa mavu elĩ, na yu yĩmwe nĩtumaa atie mũsyĩ. Kwoou Mũtiso awũne mũno, mũno, mũno. Etawa Mister Mũnyasi. Mũtiso awũne, nũndũ ĩvu yu nĩtumaa aũme maumaalũka. Na nĩ kyaw'o, by the way, on a serious note. Mũtiso, mũndũũme no ale ũvũna ĩvu yĩ ya lĩu wa ngima na isyo, na akeyũmĩĩsya. Lakini Mũtiso atavũnĩte, mũthenya wa mbee, wa kelĩ, kyumwa kĩmwe kya kelĩ mwai, ai, no ũkũmantha vala ũkũvũnĩa. Ĩĩ. Na kosili, ndwatavw'a nĩ Mister Mũnyasya. Kũu aka, tĩwa tũsũvĩa aũme, nũndũ me mavu elĩ, na yĩĩ yĩmwe sana sana ya Mũtiso yalea ũvũna, aũme nĩmaendaa nza. We akianga. Kana osa simũ, 0703 663183, kana 0751 992994. Woni waku nĩ wĩva ĩkũlyo yaku? Yani fumelo? Halo. Ĩw'a ata? Nesa. Yokialwa. Ndietha ndikũlya. Ĩvinda ya tene, aka mbee yu aka nĩmaanangĩkie makevw'ĩvakaa mauta maingĩ, ũkethĩa ona mũndũ esĩla kĩthekanĩ kĩendete kĩkwatĩtwe mauta manyungĩte. Tene aka me kamũnungo manungaa, ũkethĩa nũndũ makathenga, ona kathengea mbaika. Ve thĩna na mũndũ mũka. Ayenda eka mũuke ũkumya, eka mauta. Ũkumasya mauta nĩmo manungaa. Ũkethĩa ndũũmanya kana vave mũndũ. Ĩĩ. Nĩmatonya kũolanga mauta nĩ kana kasimela kau ka wendo kakasyoka. Nũndũ ko ĩkaiwe mauta. All right. Kau tyo kaũndũ. Asante mũno.